ताबोतै सारे सां जरावा आं आनि भिडिअ no नाय tongjabai joto takuktai buhuk songno hai joto takuktai buhuk sona ang ani khani khaksangma khatuma tei khani khakaham nornoya pharo nai tongjabai joto takuktai buhuk songno ani भिडिअ no ke ang thini hai phai sopai jau kha ani blogo ke tini जों सालायनाय दिनै आं साना हामाखै जे आं माने आबुन सानाय आं तुता सायमानाय बासो तबो जों जे माने आबुन तिनो आं जे मान सागाबुन नं बिस्कांगो कक थाइसानि शेयार खायनो सुङो आव जों दिनै जेरावनो तुइ हाय कक क्लामसे खोनालायनाय सानाय साखायनाय फायदि जों जेरावनो तुइ ताइ किसि जावान सुजानाय को आव ताबुन जेरावनो सुनाय खेनुगो Nakano bung farmani serai rokno asikhankai hankai nijite te busa asikhankai nakano bung farmani kubuni jatini language bung farma rok jungnu jago sini dophanio ta bungni sikla bakla boys jarok kai praino kubuni dophani language bung farjago abo hinga abo kisa khapia haiklayo kai kubuni language basic bumung meaning kaitung hungkai abo kaisa mane nisini jatini khaiklai ata te musung khaito ko krei musung je ni musumani okay haipara nisini basa bai nisini kobro bai sini sak kobro bai sum pharma khaisao jemon khumbar motom omo hairok kusang khumni bumung rok tui kobama sung pharimano kobama kokni character kok bai sing pharimano khatung pohor kusrang asa buini bumu solai ke utara hadi kabama sini mane sini kobro ni kabama atui ingko tongo sini kobro ni kabama mani bumu tonga ma hairok kaham sai sing pharimano eta meaningful ngai cha khas khatung rai ama hairok pode pot ke phama khata gai ama hairok phamga jau te kaisa kok ngamo hai surai rokno bises kai 5 year simi 15 16 year bisingo nijini busano muni kothoko rok keran kothma rok man khaisao kisa meaningful jat muni kothoko rok khnana nang borok no hanga borok khatungo te muni kothoko rok sakai hachi kusi ngo bukhawo sramu phai sudo one side kai pora sunarok phai tuman singo saya haiklai kai mobile log ni bisinti bo muni kothoko rok nai sanai tobo haifano a mobile log baile sung nognu kungo communication na sukmai hai जों busa butui obo hai muni kothoko rok sara nango aw te kaisa hanga mo hai जों sini busa butui rok no nogo simi dawai so chobui ton mani bo khapi haiklayo kai जों sini busa butui no bere na rok nango jora sini mom song sini ama song phataro thagai जों butrami thanango jora wo sini ba song sini pha song phatar thagai borok ni loge bo song thanango nogo sini sobjagi tonga bo khapia hai diba hanga baksa जों nugo nogo sini sobjagi tomaro aba ha toni mani saya klayo जों saima ma haino osjo sini busanambo saima ni na nango ta kaisa abo hangkai surai rok no जों nugo mobile ok ba ma nijini musuman tui mobile somoi hortomani o nijini je musumani unwanted wish je mobile tui je musumu khaitomani aborok yangni kisa par khlai जों mobile logo जों recording rok khainango surai rok no recording rok khaina nango saksani khorang bai dictionary rok recording khai saksa khanana nango hangkai pora rok বিশেষ করে ডিকশনারি কারণ जों बुनि भाषा मा परि हुगु बांला इंग्लिश हिंदी जे कुनो जों बुनि भाषा मा परि बले ओंखाय कठिन भाषा माने डिक्शनारि रक जों ब्लाइखिन नांगो ओंखाय आबन बायनो ऑक्सफोर्ड डिक्शनारि रक नाहारि परि माखाय ब्लैकन जावो आबो एमनेखा आं थानियो दङ आबो आं सरायफोर गायसा सुनामानि ओंखाय आवफोर सरायफोर सुनामा आनो डिक्शनारि पुरा काहामा दङ माने नों आबो
systematic khali khai je abo dictionary unko khaijak sanamjak ama hai ke nut khaijak ta ngama hai ke dictionary rok recording khai srai rok no borok sak sak khana nang nge amo hai nge srai rok no gobangma thumung rok to phurungmung yak ni je rungmung rok amo hai rok to phurungi mano hai pano da kubro tuye lekano thungri to na ko gya ang srai phu rok gobangma da bai thuma bagai an ya rok sangai thang nge srai phu je dak mani abo olo tori thanga kai amo hai gobangma phuji sakri rok mana thangai sakri rok mai yang thangun ngau magano sakomo kori khai sum to na nago sim srai rok no tai juta kori rok khai to na ko gya juta rok kauri thungla nago box box srai rok thungui yakung rok ka flawui amo hai rok botol tra rok pawui amo hai gobang pore pa somosa nungsa usini srai rok bisingo ka abon bagino borok ya boise khlaima mani drive khaima mani abono borok drive khaima khakai je oda rok tuyi samu khaima kaise borok tinani nangnai ga hadri rok borna asta manjor gadi srai rok no amo hai rok ta tai sungchini musabuti rok no halok saiman na nawo dada kaka kaki mama mami nana dadu amo hai thagur nana amo hai rok sungta khamka saiman nawo ngai sungchini halok no sung saiman ekau bu sabu to hai thanai angni jibati no halok ro asuk khili ringna ringyan bagui ungko mane kisa photo hai ni thanguta amo sungchini musabuti no aptia bakase expert khai ti saimanu nga tinini video asum sinai nai thongjome ta hobu sono jotona hambaya faro ani video no musung khangkai ba subscribe tai like khai jabai ni asuno hambai copyright strike